tasɣunt, ikenniw ɣa ijifen. Neccin tameddit i d ɣa taregḥem, neccin d anuri, ikenniw ɣa yeḍfan, neccin ma ɣ ridu, xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan. Wa d mi wa ɣari bu tilifun, ciri ɛelmeɣ ac-d qbel. Tedda nec wa nniɣ mi t-ufiɣ. Ssi Ṣaleḥ s timant-ines. Adef. La, cwiṭ ad aḥeɣ. Ssi Ḥamid, nnin twaratin ssekkiɣ-ac-d Ḥusayn, sɛan di walu ci t-id-tessekk di tusu. Ǧari daki d icmi d as-nni d amenni wa d iɛemma buzeǧǧif. Maɣ, min d ak-yenna? Ẓer cek min d as-tennid. Ict twarat taneggarut i t-ẓriɣ, uciɣ-as 30 iḥaraggen, di sin ur t-ẓriɣ. Wačča nni-as a weddi iḥaraggen wa yeǧǧi ca g ussan-a, qa abrid iqsaḥ, d ajayz n simana. Cmana ya ɛemmas ur s-nniɣ a Ssi Ṣaleḥ. Ih. 30 iḥaraggen ffɣen seg imrabḍen iwḍen ar lmirya. Iwa qa d yini d acu twarat taneggarut. Semra aggas ad usawen. Wa kis tegg walu, as ticc walu. Lxedma ad tili jar-aneɣ direct. Sewjed-iyi-d jemmu bixir i simana-ya. ألو؟ واش انت المستشار ديال جماعة إمرابضن؟ نعم أسيدي، شكون؟ ماشي مهم شكون أنا، غير بغيت نتأكد وصافي. انت اللي عندك خمسة الحوانت في السوق، بعتي منهم أربعة وبقات لك وحدة، وانت اللي تكلفتي بتوسيع الطريق الرئيسية، بناء المدرسة. شوف، أنا ما بغيت منك والو، صوت مع الرئيس ديالك. واه، هكا يكيس، هكا يكيس. نعم أسيدي، راني معاه. إيوا بارك عليك، جمع راسك دابا. ألو؟ انت سي ميمون المستشار في جماعة إمرابضن؟ نعم أسيدي. متشرفين. شكون معايا بعدا؟ غير فاعل خير وصافي. اش حب الخاطر؟ سي ميمون، خديتي واقيلا إلا ما خفت نكذب شي سبعة د الحوانت في السوق الجديد. بعتي خمسة، بقاو ليك جوج. عندك بزاف د القطع الأرضية في التجزئات، وانت بوحدك اللي كتكلف بالبني ديالهم. واش ما كتشوفش هاد الشي معيق شوية؟ ودابا، ولكن دابا شنو بغيتي؟ واه، شنو بغيتي؟ والو، غير تصوت مع عبد السلام وتوقف عليك داكشي اللي كدير. واش دابا كتهددني ولا؟ لا حاشا، هذه نصيحة وصافي. ألو، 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 ألو. Anti f man xar umcan-a ad as-nessiwer, necc x rxaḍar-nneɣ. A ssi, min xef ɣa nessiwer? Ɣa yethimmi. Ad nettafeq mamec ɣa nessiwer. Ur fhimeɣ min xas tiniḍ. Deg umezwaru ad nettafeq ad nessiwer tidet akk wayaw. Waxxa. Siwer. Ad k-sseqsiɣ x rmarḥum Idir. A t-yerḥem Ṛebbi. Maca necc ɣari ijj n lexbar yeqqar belli ifaq-d zi rmukt. Min teqqaḍ? Wa iɛedder manaya. Mi manaya wa iɛedder, ziɣ nta nican. Wa fhimeɣ. Min c-yuɣin nhar-a? Turiɣ tqefred wa tfehhem. Ax. Ḍfar-it. Iwa. Acu n lexbar jdid, niɣ? Ma ɣar lexbar di lǧarayed wa c-iqeddem. Siwer, siwer. Lexbar i dinni, wa din ur lexbar. Ay, yemma xmi ɣa tkeffes, tkeffes wa. Ih, tuɣa ggiɣ iceffal tamɣa. Ẓriɣ saraḥeɣ ɣa ncu ik Ḥamid kul tɣawant taddant. Aqcum iqqan ci ḥaja n lexbar. Acu n lastima. Mɣriḍ ɛad wayḍa. La, ɣir mɣriḍ nniḍen. Taḥfaḍt, yak? Tessneḍ min tt-iran? Maɛlic, maɛlic, maɛlic. Taqerṭast, yak? Zedda nican. Senṭi a Musa. Necc qa nniɣ marra min ɣari. Qqim cek ad tessiwred ad tinid min ɣak. Idir yemmut niɣ wa yemmut ca, wa ǧi bu d wenni d lmuckil n tidet. Lmuckil n tidet huwa xemni tafed ijjen am cek itekfus, tekfus ag ijjen igga kuntra-nneɣ. Umayemmi, mḥend ad xedmen jar-asen s tnuffra. Maca manaya wa ǧi d rhad-nneɣ. Wa ǧi d rhad-nneɣ. I 30 iḥerragen iwḍen ɣer Spanya wa ǧi bu inu. Tmenyat-nsen wa ǧi bu necc i t-ɣa imenɛen. Cek teɣḍaḍ iwdan-nec. Teɣḍaḍ patron-nec. Amma necc, wa ggiɣ ɣa min iṣebḥen. Sellkeɣ tarra zi rmukt. Mani tufid rhad-a? Mac tessen cek, tessneɣ necc. Uca marra min ɣa tegged ḥeyyed zeg ubrid-inu, ḥsen ma jebdeɣ refɛayel-nnec tsawaḍ bidyu. Wa tettu. Kabus a qeṭɛeḍ ɣari. Ad iyi-tessiwḍeḍ niɣ ad aḥxiḍan? A sidi, tekkar zik, ha? Ar ɣiri ttseɣ tabeɛda uca ad kkaɣ. Maca qa mazal ɛad wa d-yusi ḥedd. Mezyan? Min ak-iqqan tewwid-d ur d amya? Tḥajit inu tazgira a Nawal. Zma tikcict tmirut? Ih. Tura min ɣa negg a ɛeddis? Inu nic d ccem. Serreɣ-aneɣ cwit tirewca. Mezyan, mi d ay-teqqad ruxa ɛawed, manaw wawar-a? Wellah ila sawreɣ kim nican, ruḥeɣ ɣer temɣart-nnes u ɛawdeɣ-as kulci. Nettat i d-yennan manaya. Kifac ɛawded-as kulci, kulci, kulci? Ha? Wah, da ṣṣaraḥ ktiɣ. Kifac tusid? Min tegg lamya, min dak i tɣir tgid? Qrib tḥeḍḍa-yi cwa. Mec tɣir ggiɣ mliḥ, ma ḥedd neqdeɣ ṣṣaraḥ, ad nɛic tranquille. Wanda tudeɛ-aneɣ nec d ccem, d mmi-tneɣ neɣ d yeǧǧi-tneɣ i dɣa nec. La, la, ijj n lxir, ijj n lxir, lemliḥ i tgid ijj n lxir. Waxxa. Cqa ad raḥeɣ. Cwa kayna ɣir ijj n ḥajet. Qa ṭṭalq igga ad iffeɣ. Qa kid ṣṣbeḥ marra tḥeḍḍad ci lmeḥkama u teḥkam ci, niɣ txayel ci n ḥajet ur teǧǧi ci, ya? Txayel ci bezzaf. Lmuhim, lmejlis iqerrer ad iɛeyyen rru'asa n llijan jdid. Ana rru'asa n llijan, mec kulci qeṭɣan. Giɣ ijj n tteqyim i lɛamal n llijan i iɛdan, ufiɣ ucint bu nnatija. Ac teɛtariḍed a Si Ɛebdeslam? Iwa raja nẓar beɛda lmuqtaraḥat i dinni. Min ɣa nraja a Si, min ɣa nraja? Tɣir cqa tedɣeḍ inu niɣ? Si Ɛebdeslam, min tegd am waǧeb d win iddan. Manaya i yeǧǧan kid saɛet. Nsaḥab. Ayya, ayya, ayya. Kan nsaḥab a Si. Ayya. Wṣlet. Si Ɛebdeslam, tzemmad ad tkemmred ruxa, tfeḍḍel. Min ɣa ikemmer, min ɣa ikemmer? Ma qqant ira ɛdani. Tessned c ɣa iniɣ a Si Ɛebdeslam? Min tegd ammu billahi ma d iɛdu s min zimma. Cu, cu, a k-iniɣ ijj n ḥajet. Tessned manaya ira qqan-as ttehdid ma lla? Sejjel a Si lmuqerrir, sejjel. Ajuf a lalla inu. A billahi ma d iɛdu manaya s min zimma texsem. Nɛel cciṭan a Si Buyfiran, ejj ad ikemmer rrayes, nɛel cciṭan. Nɛel cciṭan. Rru'asa n llijan i nɛeyyen jdid. Lejnat lmizaniya, ad zzays itkellef Si Mimun. Lejnat lmarafiq lɛumumiya, ad zzays itkellef Si Bumecra. Lejna n ccu'un ttaqafiya w lijtimaɛiya, Si Ɛadil. Lejna n ttaɛmir, ad zzays tkellef madame. Dar Rebbi ra tcemmutu min cemtuɣ d mɛawed. La, umneɣ. Iwa ad iyi-tɛawned ɣas? Nec akid ssiwreɣ. Maca. Cqa-s-n lawan. اللهم إن هذا منكر. Amma Umecraf. Ṣafi, tejjiw tgid labas. Tettud tiḥuna n ssuq. Tettud marra min ṣaḍ. Iwa siwra. Billahi ma dak teqqim. Icka a Si Mimun. Amma, ra cek tgid labas, tejjiw nat, tettud tejzi'at, tettud tiḥuna ra cek di ssuq. A billahi ma dak teqqim. Icka Si Ɛebdeslam xs tira ṭulanti, wiyac. Tira dak iri ṭulanti, ha? Xs tced tasemmat u tɛdu. A billahi ma dak teqqim. A Kenza, qa wellah ma taf ca n ijjen ad t-ixs am nec. Ssneɣ, u ḥisseɣ zzayk. Iwa akid-i tbedded? Iwa ṣafi, qa nniɣ-ac waxxa. Ɛafak. Cma tenniw ay-tsetḥin, tenniw ay-seqqwin. A billahi ya lefḍayḥ-nnem ḥama qqiment zeǧǧɛent. Ddunect marra ṭṭar lexbar i min teggid. Billahi ḥama fḍḥeɣ-c. Punta mani a Si lmuqerrir. Marra ma tced. Wellah ma tced. Bac. Punta mani a Si lmuqerrir. Punta. Billahi ma dak teqqim. Mci, mci, mci. Mani, tura mani, punta. Wellah ma dak. Punta mani a Si lmuqerrir. Mani di tiyammu, bac. Qqut kaɛ min inna. Marra cek iggen manaya. Aqa rxu tira fulla ɛla lmejlis. Ax tsawal? Tenni tiwed tegg day tiɣest n tmijja. Tiwed mani texs. Teṭṭef lmejlis, teṭṭef l'aɣlabiya, teṭṭef lmuɛaraḍa. Teṭṭef rriḥ rxu. مفاجأة. Ma d ṣṣbaḥ, ma wa teḥrid, cek da ɣa yini. Mezyan? I twa heǧǧit? Cḥal kkiɣ azzux bac ad taɣ samḥet. Iwa sidi, qa nec semḥeɣ ɣac, la xectini, la kulci, ddunya u laxira. Maca nec wa c-smiḥeɣ ca. Tidet tɛawed-ayi. Maca tɛawed-ayi ɣir tizi-nnec. Ma nec, tarrid-iyi semɣ-ak. La ya weddi. Wa d lxaḍi ɣa tarred. Hay, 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 hay. Ziɣ nta الأحبة marra qa da cwari bu lexbar. Kenza, yalla. Jabni beɛda, mebruk l'aɣlabiya-nni tiwid. Twarid cek, ḥajet lwaḥida i ɣa tged, ay tbeɛded zeg ubrid. Waxxa? Raja-nni ij n dqiqt, ɛafak. Midi. Nawal, ixeṣṣ ad neqqim ɣa nec d cem waha. Twarid nec d cem, wa qqim ɣa neqqim jar-aneɣ qaɛ. Nawal. Wa d ifeṭṭeḥ. Ɣa teqqim ca n rfeḥ tuɣas n wawal nec d cem. Txayalet. Xas ad tessned ɛemmas ukiɣ amek i ttakiɣ nhar. Rebḥeɣ ɛemmas u ɣas aẓaɣ amek xas xeṣṣaɣ nhar. Cta ciɣ ixf-inu ur nrebbeḥ ara. Wa ɛeṣṣiɣ ca. Xas-nni tiqḍi uzbar. Xas mi tzeɛmeḍ ḥman mliḥ. Ad geɣ tizemmar. Twarid lweqt a iqseḥ, bnadem mra wa tessineḍ ca. Tḍari belli ur imɛad u yeḥci aɣay. La. Munti d waha xafi deg ussan-a. Cuf ddar-ayi. Ɛad txarraṣ deg-s. Txarraṣeɣ deg cek. Deg-inic? Txarraṣeɣ mec ɣir kid qenɛeɣ ixf-inu d awiɣ ijjen ssagwad-ayi. Messagwad ɣa yusra. Acu ma tinni d awal? Ǧib mec i d-yeqqan. Min tegg di yeqqan? Qqan zeɛma nbeddel, nebda ictu d ddecti. Mḥend aqqa cek ak-ṣarḥen ɛemmas ad tbeddleḍ. La Yusra. Xas dagi di tiqt ḥuman. Mara wagi dagi di tiqt uzman bna ictu d ddecti. Alo? Nqayda wa. Alo? Qa usiɣ-d. Ṣareḥ. Cmir wa sebɛed di bnadem-nni u zma-k cwiya ɣer zdat. Tiggwir. Ara nejmeɛ leḥsab. Iɛjeb-ayi lḥal rami ɛeqdeɣ lmusiqa. Ḍfareɣ-c di YouTube. La ɣa qqim. Mačči ɣir yiwen. Usiɣ-d ad am-iniɣ qa ɛemmas ad iyi-tẓar. U ad ma yeṭṭes. Cek a Musa, ad traḥed ɣar nnuṭir, ad teswejdeḍ marra kuntratat i ifeǧǧaḥen-nni yeqqim. Cek a Pikanti, qqim din ijj n rebɛa ifeǧǧaḥen. Ruḥ ḥucc-asen min ma. Lmuhim, tamurt-nni ad ɣar-i tedwer marra. Wa din tɣimi ura d ijj ufeǧǧaḥ. Ar mani d asen ɣa ssiwḍeɣ? Ama nniɣ-ac tamurt-nni ad ɣar-i tedwer marra. Ma tfehmed niɣ wa tfehmed? Uka zzaḥi. Si Ṣaleḥ. Wa tsetḥid? Jemɛeɣ-c di lxiriya, ar ixcem iwdan, nekk ar ur txedɛeḍ-iyi. Bes min teqqaḍ a si. I tɣerrabut-nni ipuẓen, i yeǧǧa 30 iḥerragen. Wa tira? Ha? Inu. Ccam ufeɣ ur ɛemsi taḥ ɣa uma tmerɣi ɣa kis. Maca si Ṣaleḥ. Asqar, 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 umri, asqar. Mara ggiɣ di umerxa, mara siɣ ɣa-wem tfus. Aneggaru-nni txedɛem-ayi, tzeɛfem-ayi. Ha? Xenni am cekk am Meẓyan am nawen iqeɛ aṭas n baba-twen d icten. Cwa di tzemmar. Ɣa-kum d-lhiɣ. Ɛafak a si Ṣaleḥ. Asqar, asqar. Akk xafi. Acu wariɣ ɛad akid di ticanna? Waxxa si Ṣaleḥ. Cek ɣar-k lḥeqq. Kečč d ayt zi xiriya. Maca mimmi? Maɛlik tejjid dagi xiriya, teffeɣ i Ḥsen. Min kik ggiɣ? Min ma ǧǧa-c lxaṭer sibeɣ dak s ixef-inu, min ma ǧǧa-c zzma berkan ḍuɣ dak s ɛla sibbat-ik. Aneggaru, kik ggiɣ la teddet am iwdan. Waḥli di cawt wac teggiḍ? Ḥtta k-ttiniɣ. Ma ɣa cek twirid ci? Cek twirid ixef-inek wa ttu. Twirid ḥedd nneɣni. Qbel ad tehmed ci n ḥedd, xẓer ixef-inek mami tegged wenni netta niɣ lla. Ma ɣa min ggiɣ? Ɣari ci n ttṣawar tibbaḥin. Ɣa ak-tent-id-sqadeɣ ad tẓared mliḥ min teggid d min teɛnid. Beslama, a Si Ṣaleḥ. Ṣaleḥ d ijj n umujrim imɣa. Suya d amqax qqim ak Meẓyan. Netta beɛda d ijj n bnadem d aṣebḥan. Taḥenjart-nni niɣ taḥenjart-nni dɣa tejjed, tsejjel-as x yisem. Ḥsen zimar ad cewwet Ṣaleḥ. Ad nec ḍeffeɣ xayḍa amezya akken zanneɣ. Ira yetɣir ad ṭṭfeɣ ajenna s ufus, ur ssineɣ mi da yetɣir. Ḥtta ma ufiɣ ixef-inu gid ma temmenḍeɣ. Walakin maɛlic. Ɛeddi rweqt. Iwa sḥess ad am-iniɣ. Ac ma neḥseb d ijj n ḍḍaḥya zi ḍḍaḥya n Ṣaleḥ. Ad am-nuc ula cem tasɣart-nnem. Ad tseɣ d ijj n taddart, nufa da yescem d Meẓyan. Walakin cu zemreɣ ad awiɣ ci ijj n Meẓyan. Mustaḥil. Teẓrid mux iga ccexṣiya ḍɛifa, nettu yettiqi ci g ixef-ines. Ma yemkenc. Zemreɣ ad zeɛmuɣ ci ijj n iga Meẓyan. Sḥess awal. Meẓyan am cem am netta. Netta d ijj n ḍḍaḥya n ijj n mafya rezzun ad ɛerren tudert yesmeɣ. Netta d yesmeɣ di lxedma, cem d yesmeɣ di taddart. Kif kif, am cem am netta. Am waṭas yexḍan ad ɛicen tudert n ddečč. Suya d amqax. Deg ufus-nnem deg ufus n Meẓyan, tebdid ijj n tudert d jdid. Ijj n tudert abeɛda tebna x tirelli. Am wi twariɣ nec. Xseɣ akid-c ssiwreɣ a zzaɛim xemmis umac. Musa, ma ɣa min igga? Ussan-a wa ɛad iyi-iɛjib ca. Xmi isujjad ad yegg ca n ḥajet. Cafiq, min da teggeḍ? Tkeyyfeḍ ɛawed ay aggaw, yac? Ṣafi, tcemkaḍ. Cafiq! Kas-nni, yalla. Lac kas-nni! Cafiq! Neccin d rejrur.